Hi family members khan, apni sob ke Prime Time with Imkong in Nagamese episode 96 te welcome kuri ase. Aji laga update tu hoile as per 17 of July 2020 hisab te moi apni ke janai dibo. Hoile bi aji laga update shuru na kura age te moi logote messages bishi ahi ase. Etu karne ekta kobole mon ase. Baba ma khan specially phone cholabole najane khan, moi ke message bishi ahi ase alag khan para ki baba ma khan apni ke bishi subscribe kurina apna news tu sabole mon ase. Hoile bi takhan kuribole najane koina moi ke message ahi ase. To moi yate screenshot te bi di ase, apni khan sabo pare. Yate apni khan moi laga video ena sa time te nije te moi laga naam Yimkong TV laga side te, right hand side te, apni khan la right hand side te lal thakibo subscribe laga button ekta. Tate press kuri dibi. Moi screenshot te bi di ase, apni khan sabi. Tate press kuri dise koile aro etu laga side te bell nishina ahibo. Moikhan church bell na, etu nishina round ekta ahibo. Etu daba ekta nishina. To utu ke aro dabai dibi. Ena kurise koile apni khan nasaile bi, moi para video thalise koile apni logote message ahibo ki Yimkong para news thalise, apni sabi koina. Eneka apni online aise koile message ahibo. Etu karne ena kuribi. Apni jana na koile kunba manu khan, ghor osor manu, jana manu khan ke koina subscribe kurina rakhibole dibi. Aro time te apni news tu sabi koa tu. Etu khan bi moi apni ke janai di ase. To aji laga important headlines khan tu puri kena janai di ase. First te ase etu 24 years old ekjon manu etu COVID-19 lagi na bhal hoi jaise, etu 80 days nishina tai etu laga bemar para thakise. Etu maiki para ki etu tai realize kurise, ki mistake kurise, etu koa la etu opor te kobo. Aru etu piche te international flights khan tu hoile duita tinta country laga, India laga base etu khulibole laga ase. Aru US, UK aru Canada khan para tu hoile etu Russia khan para etu corona laga etu vaccine opor te hack kuri ase koa la etu opor te kobo. Aru India aru US te hoile etu COVID-19 laga vaccine banabole karne eke logot milai na banabo koa la etu la khobor kobo. Aru etu 20 lakh job offer tu hoile India te jaldi hi etu CSC laga side para ahibole ase koa la etu opor te kobo. Aru Christian khan etu Pakistan te dukh pa laga etu opor te kobo. Aru tobacco etu gutka laga tu hoile manufacturing etu ban hua laga Delhi te etu opor te kobo. Aru highest COVID-19 test kura la country tu dunia te etu moi apni khan ke koi dibo kun la country ase. Aru highest COVID-19 cases notun ek din te bishi ola laga country laga tu apni khan ke janai dibo. Aru Nagaland te pharmacist, pharmacy te boha manu etu ekjon positive test hua laga Chumukedima te etu opor te kobo. Aru COVID-19 report tu hoile Nagaland, India aru world laga te para brief para janai dibo. To aji laga pura khobor tu hoile apni khan ke janai di ase. First te ase etu 24 year old etu ekjon maiki tu hoile tai COVID-19 bemar lagi na 80 days, etu 2 moina 20 din nishina tai etu bemar lagi na dukh paise. Aru tai tu hoile breathing problem etu khan sob thaki na tai dukh pa laga tu tai face kurise. To etu manu maiki ke hudia time te etu maiki para koise ki moi para ekta galti kura laga tu moi mask nathaila tu manu khan para koa time te moi mania nai, serious lua nai, moi khushi mushi berai thakise, ena kurina moi etu bemar lagise aru aji tu moi bishi dukh paise, muribole para moi bachaise koina tai etu medical team logote aru manu khan ke koa laga tu moikhan hunibo parise. Etu karne moi bi apni ke koa ase, Nagaland te bi aha nai, aha nai koina bishi moikhan mon dangor nakuribi aru bishi moikhan careless nakuribi, hoile bi hushar, prevention is better than cure koi moikhan. Etu bhal kuri lua para tu bia nohoa time te hi hushar kura hi bhal ase, eneka ekta koi. Etu karne etu nishina bishi moikhan ekta choto moto ekbar careless, ekbar yate osor te hi jabole ase, eneka bhabia time te para hi bemar lagi jale bishi bia ase. Etu karne etu khan bi etu manu para, luk ba khan para moikhan ke koa time te etu para example loina moikhan bishi hushar kuribi de koa tu etu bi moi apni khan ke janai di ase. Aru etu la next te ase etu international flight tu hoile India para US aru France te etu khan te tu aru alag duita tinta country te eneka berabole khulibole ase koa la tu etu bi koa la apni khan ke janai di ase. Kunba manu moikhan Naga manu khan bi alag international te eneka thakise koile apni khan etu khan karne bi aware thakibi ki ketia kineka hobole ase etu hoile apni khan nijor nijor la respective country aru nijor nijor laga nijor jaga hisab te hudi lubi hoile bi eneka ase koa la apni khan ke janai di ase. Aru etu la next te ase US, UK aru Canada khan para tu hoile etu Russia khan para tu hoile COVID-19 vaccine bana laga trial etu khan kineka banai ase, ki laga dawai kina hoi ase etu khan tu hoile hack kuri ase ena koa laga tu blame kuri ase. Aru yate etia takhan ki koa ase koile etu takhan moikhan bi hunise ki vaccine tu hoile Russia para first banaise. Yate moikhan kun bi confirm kobole napare ki hosa koa ase, misha koa ase. Hoile bi etu takhan para claim kuri ase ki US, UK aru Canada khan para etu Russia khan pra tu hoile, takhan pra bana laga, takhan pra kina bana bole ase, ki banai ase, ki la dawai loi ase, kinika hoi ase, etu tu hoile, etu takhan hack kuri ase koi ase. Etu khan sai loi kena, chupai kena, sai loi kena, Russia khan pra hi aro etu develop kuri ase, takhan pra hi etu banai ase, eneka laga tu claim kuri ase. Hoile bi Russia laga president pra clarify kuri dia ase ki tai pra koi ase ki moikhan hack kuri ase, kun hack kuri ase, etu moikhan eku lena dena nai. Kun pra hack kuri ase, tai moikhan eku lobole dibole nai. Moikhan ki pari ase, etu kuri ase kola tu president Russia laga pra bi koa laga tu etu moi apni khan ke janai di ase. Hoile bi eneka jai ase de kola tu dunia tu ki hoi ase apni khan ke janai di ase. Aru etu la next te ase India aru US. USA apni khan sob manu jane ase, etu moikhan America khan, American foreigners ena koa khan tu, etu aru India tu hoile milai kena COVID-19 laga etu vaccine tu develop kuribole karne collaboration kuribole tu hoile ready ase aru jai ase kola tu moikhan hunibo parise. Etu bishi ekta khobor bhal ase. Moi last time bi koise ki 60% drugs tu hoile India laga origin US khan pra use kuri ase, eneka moikhan hunise. Aru India bi ekta dunia te bishi role dangor play kuri ase, ena dawai bana laga te. To hoile etia US khan pra bi, US khan tu bishi advance ase, moikhan sob manu jane ase, technology hobi, ki hobi. Aru India khan bi eneka hi ase, dawai banabole tu bishi advance ase. To tai jon milai kena kurise koile, etu positive result tu hoile ahibo koa laga tu moikhan hope ekta janai laga apni khan etu bi janai di ase. Aru etu la next ase, India te hoile 20 lakh job tu hoile etu CSC laga side pra tu hoile ahibo bole ase, ena koa laga tu ekta koi ase. Etu confirm eneka ase koa laga moi koa nahoi. Hoile bi eneka manu nishina tu hoile dibole koshish te ase koa laga tu etu bi moi apni khan ke janai di ase. Etu khan tu hoile alag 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 department te thakibo. Aru etu basically tu hoile e-governance laga ase. Etu mane etu online laga nishina hoile bi etia ghor ghor te jai kena eneka saman khan hoile bi dibole laga eneka laga type laga tu eneka laga alag alag job different different department different different eneka side te pra tu hoile ahi jabo. Kineka kineka ki laga side te pra ahibo najane hoile bi iman nishina tu hoile 20 lakh nishina job tu hoile dibole eneka job laga rasta tu hoile khulibole nimite koshish kuri ase koa laga etu bi apni khan ke janai di ase. Aru yate ekta bishi moikhan karne mon dukh lagi kena ase ki Pakistan te moikhan Christian khan tu hoile dukh dia laga ekta moikhan dikhibo parise. Etu rent te etu ghor te boha laga tate bi dukh pa laga moikhan incident ekta paise. Aru yate report te bi dikhi ase ki pastor ekjon, tai laga wife, tai laga maiki aru tai laga 12 years old bacha etu khan tu hoile eneka mari kena Muslim laga neighbors khan para bi marise, eneka maria laga tu etu bi ekta report te moikhan pai ase. Aru etu blame kuri ase ki etu Pakistan laga President Imran Khan para etu tu hoile eneka bhal para nasa laga eneka hoi ase kola tu dikhibo parise. Etu kile koise koile report hisab te koi ase ki eneka dukh pa time te Christian khan ke eneka disturb dukh dia time te tai khan laga authority khan ke jai kena report dia time te jaldi hi reply na de, eneka koa laga respond na dia laga, action na lua laga dikhi kena tai para hi jani kena etu khan sob tu hoile kuribole dia ase koa laga report te expert khan para kola tu apni khan ke etu bi janai di ase. Etu moikhan yate bhabishe koile bishi ekta moikhan khushi pabole la ase. Moikhan tu kun para dukh na de, moikhan tu church jabole free ase, Ishwar ke worship kuribole free ase, especially moikhan Naga manu khan tu. Etu karne moikhan opportunity ekta bishi lobole lagi ase. Manu khan tu Ishwar ke praise kuribole mon hoile bi, Ishwar laga naam kobole mon hoile bi, Ishwar ke mahima kuribole mon thakile bi, kuribole na de, kuribole na pare, ena ase. Moikhan tu hoile free ase, etu karne bishi moikhan tu lucky, bishi khushi pai na Ishwar ke thanks dibo lage ki moikhan free time loi kena moikhan Ishwar ke ketia prarthana kuribo mon ase, ketia Ishwar la gana kuribo mon ase, kuribo pari ase. Etu karne moikhan sob manu Ishwar ke bishi thanks dina aro Ishwar ke osor jabole aro kun khan eneka dukh jaga te thaki ase, tahan ke bi Ishwar para jaldi hi etu rasta khuli dibole nimite prarthana kuri dibi de koa tu bi apni khan ke janai di ase. Aru etu la next te ase, etu tobacco, etu gutka koina moikhan etu khan laga jole manufacturing tu hoile Delhi te ban kuri dia laga etu bi moikhan dikhibo pari ase 1 saal aro karne. To etu ekta bishi bhal khobor kotha ase. Aru moikhan eneka te para moikhan charibole tu bishi koshish kurile tu bhal ase. Last time bi ekta etu report te ahishe ki scientist khan para bishi bhag etu smokers, etu cigarette kha manu, etu smoking ki ki kha manu, etu khan tu hoile, etu khan para, etu khan ke lagise hoile COVID-19 para bishi bia para lage aru etu khan bachi bole bishi chances kam dia ase. Aru manu bishi young age etu khan specially smoking kura khan lage khan tu hoile US te bi bishi murishe kola tu report ekta paishe. Etu karne moikhan bishi etu ekta lockdown tu moikhan karne opportunity ekta lobi ki etia gutka gamti pai ase, etia poisa nai, eneka time te na phelaile kitia phelabo? Apni poisa thakile phelabo na paribo, thama tham gutka paile phelabo na paribo. Aru ajikali sathi sathi khan bi milai kena berabole chance na pai. To etu hi right time ase. Apni la rasta tu khurai kena ahibole karne. Etu karne ajikali apni kala thaki ase, poisa nai, kutka gumde ase, etu karne ena time te phelabo koile apni paribole ase. Hoile bi apni hi moi paribo ena bhabibo lage. Etu karne moi apni khan ke youngster khan ke hoile, bura buri khan ke hoile bi encourage kuribo mon ase ki kun khan ena khan khai ase, morom pra apna life karne bi danger ase, apna poisa bi loss ase. Etu karne etu tu hoile phelai dibi aro opportunity lockdown hua laga moi laga life te etu changes ekta ahishe koila tu biggest decision, biggest change in your life, apna life te ekta etu decision kuri lobi koa tu bishi blessing hobo de koa etu bi moi apni khan ke janai di ase. Aru etu la next te ase highest COVID-19 test country in the world. Mane etu COVID-19 bemar dunia te kuntu la country te bishi test kurishe, etu kobole mon ase. First te ase USA, aru etu piche te India ase, moikhan India ase. To USA khan to hoile aji tak 42 million, etu 42 million, etu India la te ase koile 4.2 crore kobi apni khan ini short apni khan bujibole nimite iman manu test kurishe etu COVID-19 laga to. Aru India te ase koile 12 million test kurishe. To etu to 1.2 crore ena bhabile. To eneka dunia te sobse bishi etu bemar laga test kura tu US, etu la piche te India ase kola, etu bi apni khan general knowledge karne janai di ase. Aru etia highest COVID-19 single day spike country in the world, mane dunia te kuntu la country te ek din te bishi olai na ase, manu muria laga hobi etu bemar pra aru notun ola laga hobi, etu moi apni khan ke janai dibo. The first te ase, ek din te US te ekla pra hi, US te pra 77,000 notun cases ola la tu dikhibo parise. Moi repeat kuri ase, 77,000 khali US ekta country te pra hi, etu America te pra hi ola laga tu sai kena bishi dunia manu bi shock hua laga etu moi apni khan ke janai di ase. Aru ek din te 1000 nishina manu muria laga etu bi dikhia laga apni khan ke janai di ase. Aru etu la next te ase, etu Brazil te, etu COVID-19 la bemar pra 76,000, more than 76,000 manu muria la tu dikhibo pare. Etu bi dunia te bishi asurit lage la ekta apni khan ke janai di ase. Aru total cases confirm hua tu more than 2 million ase koa ase. India la te ase koile 20 lakh pra bishi ase. To khali manu muria tu 76,000 etu la bemar pra etu Brazil te bi muria laga apni khan ke janai di ase. Aru etu la next te India ase. India te bi aji laga tu hoile bishi ase. Ek din te 35,000 nishina notun cases ola la tu dikhibo pari ase. 35,000 nishina. Aru ek din te 687 etu laga bemar pra muria laga tu dikhibo pare. Etu bi apni khan ke janai di ase. Aru etu la next te ase, etu Nagaland laga ase. Nagaland te etu Chumukedima te tu hoile ekjon pharmacy te thakia kam kura manu positive test hoise kola etu bi moikhan dikhibo pari ase. Yate report, etu laga report hisab te hoile koi ase ki etu July 13 te tai laga etu samples tu hoile collect kurise aru etu piche te positive test result tu hoile etu July 15 te olaise koa ase. Cha kali porson ko bi 15 te. Tu hoile etu tu hoile July 15 laga report hisab te hi ase, apni khan etu janai lobi. Aru tai tu hoile etu quarantine te kuribole di ase aru second test tu hoile aru 14 days piche te tai ke aru kuribo kola tu etu report koi ase aru tai laga family khan bi quarantine isolation kuribole di ase kola tu etu bi moikhan hunibo parise. Etu karne moikhan yate ekta bujibole ase aru etu laga source tu Nagaland Post te para etu 16 of July 2020 te update kura la hisab te apni khan ke janai di ase. To hoile moi yate apni khan ke every time koi ase, family members khan, apni khan dukan te jabi, ko ko te jabi, ajikali to moi moikhan tu public place te ahina eneka bishi lightly nalobi koina moi apni khan ke every time koi, kurte kina ki hoise najane. Etu karne morom para apni khan bishi hushar kuribi. Every time moi koa nishina hand gloves dali kena jabi, sanitizers, bahar ja time te, bahar jai kena aha time te apni khan ki kuribole ase, dressing change kuribole, hat khan sanitize kuribole, etu sob tu moi apni khan ke koise. Etu khan bhal para precaution loi kena follow kuribi koa tu etu bi moi apni khan ke janai di ase. Etia moi COVID-19 laga report tu hoile brief para Nagaland, India aru world laga te para janai di ase. Nagaland te aji tak etu laga bemar ena total cases confirm hua tu hoile 916 ase. Aru etia active thake etu laga bemar para Nagaland te lagi na thakia manu khan tu 525 ase. Aru aji tak Nagaland te etu bemar lagi na Naga manu khan bhal hoi ja aru bhal hoi na aha khan tu hoile 391 ase. Kira moikhan India laga te sabo, more than 1 million hoise aji para loi kena, to India laga te hoise koile 10 lakh para bishi hoise. Aru etia etu laga bemar para India te lagi na thaki khan tu more than 3 lakh ase. Aru etu laga bemar lagi na bhal hoi ja aru bhal hoi na aha khan tu India te more than 6 lakh ase. Aru aji tak etu la bemar India te manu mara khan tu hoile more than 25,000 ase koa tu etu bi moi apni khan ke janai di ase. Kita moikhan world laga te sabo, more than 13 million hoise total cases registered hua tu. India la te ase koile 1.3 crore apni khan dimag te rakhi lobi. Aru aji tak etu la bemar para dunia te manu mara tu more than 5 lakh ase. Aru recovered hua dunia te etu bemar lagi na bhal hoi ja aru bhal hoi na khan tu more than 81 lakh ase koa tu etu bi moi apni khan ke janai di ase. To family members khan, aji la report tu iman tak thakishe. I hope etu laga video tu bishi important, informative aro helpful, knowledgeable thakishe koa tu moi believe kuri ase. Hoile bi apni khan kiba doubt thakishe koile moi logote comment section te likhibi. Moi definitely next episode te apni khan la doubts hoile clarify kuri dibole koshish kuribo. Moi apni khan ke next episode te log kuribo. Till then, apni khan sob manu stay strong, stay safe, pray for the world, Konga land, Nagaland.